Fa già un moment che la presse papier s'est tournée à structura. Internet a ouvert nouvelles possibilitats, mai que mai al nivell de l'informació en multimèdia e de l'interactivitat amb els lectors, et donc os esperaco que la setmana a decidit d'obrir un journal numéric. Traparets d'actualitats sus mantuno tematico como l'agricultura, economia, mond, Europa. A mai de dossiers mai aprigondits. Come vos disioi, hi haurà de multimèdia per completar lo text e l'imatge, per exemple d'entrevistos, de videos. Traparets també de documents d'arxius o d'ancians numeros del jornal papier numerisats. Los lectors podran deixar de comentaris sus articles, a mai un espaci lores reservat, und podran fa lor pròpria actualitat. Donc os rendetz vos sus www.lasemano.com.